kisa nwng bai muchang. Muchungo nini gana gini saburum burum tongnani. Chini channel News Ta naitungnai joto takhuk tei bukhuk songno chwng chini channel News Ta ni bisingtwi chwng jotono hambai tei lamsogo. Norok kha khaio kaham kwrwngno tongbaio na. Tini norokni bwskango kok thaisa thainwi sanai hwnwi oro achugwi ma tongkha je chini joto kami amchai rogo tongnai, chini hachuk amchai tongnai joto takhuk tei bukhuk songrokni tabuk masini mol jora phai kwlai phaikha. Kwran ni jora, yatwi kwrwi, yatwi watwi thangmani ulono chini hachuk amchai tongnai lukurokni belaino nungnai twini biyalo klaijak. Omo hai kaisa kaisa kami amchairogo chwng thangwi nungkha je borokni nungnai, nungjaknai twini belaino biyalo tongo. Tei chwng chini channel News Star FB channel nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno chwng koio je norok omotwi hachuk amchaio thangwi waisaya uisu salchaya salchaya omotwi hai problem rokno kisa naiwi kisa solution khlainani bagwi chini channel News Star nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song eba joto friend song rokno chwng koio omotwi hai biyalo klaijak, twi hamya nungnai kami amchaio thangwi borokno kisa chubachu rinani bagwi eba tama khlai chwng borokno chubana nang. DWS orthat Drinking Water Supply Department kami amchairogo tabuk maisingni mol jorago twi ranna jorarogo omotwi hai thangwi kisa help khaidi hwnwi chwng borokno chwng koio. Jotono chini channel News Star ni bisingtwi o kok thaisa thainwi no chwng sawi chini tinini kok thaisa thainwi oro no mwthakha. Jotono khulumkha.